Asante sana na ane sana walendo ni manjepo. Anda marame, awa nitawafanyia. Asante sana baby ana korama sana.
Oyo minto ko na go saba abangina to ko saba abangina babere no muga koyo ponna baba ngina muntu to sabere tata omwana mwiko majenu asense yabene twakure nirimbia mono ikiagera gwatorendire korwa matuka etire na goikarero gwatoraire nabo igo tata nyasaye omwana gwachorire buno mugambi yesaye nayo korwa abagambi nende nayo manyete enkoro yakire omonto tata oito twakwire nirimbia mono asoborendi obuya kwarure nyasaye oito naende twaikire ase enkeye iga norocha omwana omutesta tayo korende nagogete sare tata oito norocha abanto kwarentire iga iga tata nyasaye bari kwaete chinkoro chingiya tata nyasaye batochoreire omogambi yesu obuya bwao nobwanchani bwao bugenderere kororekana obakwe nakwae wisiko ekiagera nayo orendete kiro oyomo naende nayo okoru bionsi tata oito twakwire neirimbiya mono nekere turagenderere gosinda rituko nyasaye oito obe naintwe naende otorende naende otoichori nobuya bwao nobwanchani ero oyomo omotigererie ebigocho biakere eng'encho tata nyasaye sagotacha nyasaye oito bogororoke buna orarore bwenerete nabo igo konya omwana obare oyo kwaire obogambi tata nyasaye nonya twabekire chikura korende tari intwe twamochorire nyasaye oito naye gwatiekire komochora buna omogambi naende omokonya tware enkoro engiya yogokorera abana ba asense eye tata oito ore igoro konya nabande bonsi tata nyasaye nabari bagoete tata oito ore igoro nabarabo bae chinkoro chingiya obwate chimbeo inye chiense erinde ayo bwekorete omorembe nobuya nobwanchani tata nyasaye sikira oyomo tata oito naende ekero turabamo naye konya kiro oyomo naende otworokererie eki turagwenere koba togokora nabo igo obogambi obo iga nekero omwana oyo asoire ase enkeye iga tata nyasaye anyorire obogambi obo iga mokonye korwa na kogenderera agenderere korora abana bao tata nyasaye kiro oyomo tata oito ntori kogochika gose tukobetererie amasaba aya arachi kobakorugwa abe riboa erimogocha asore obuya bwao nobwanchani bitoisane twasabire ase amabera yesu kristo yore omotoria komenta nayo omuya omwanchwa omogori oito tata nyasaye ebakona esiko nebiao omonene biamana ase eng'encho gwatwancheire koba moyo naende mbiamana omonene ase eng'encho kwarure ekeegwa kia omwana gworita nyasaye noaiboritu ase enkeye agakina ase enkeye naende gwanchire abo omogambi ase enkeye nyasaye oito na ebinyoro ebi biaito bitoetanaine bono omonene nigo togokobaka ekero togokomoereria ase amagoko ao omonene ogenderere komotugekera ogenderere komorenda na kobwama notange chimbeo chimbe nyasaye oito ekero arakora obogambi ogotakora bweka nyasaye agotang'ania aye kwarure ribaga ero omanya nabo omogambi omonene obogambi omonene tomaete nigo bokorugora agwo asore bono mokonye omonene nyasaye oito okonye abanto bonsi bari babeka okoboka ase omwana oyo omonene amaseseni buna bionsi tomaete go bikorwa asore oseseni kero oyomo koreng'ana buna orarorire agwenere omonene nakobwa onsi otoe twensi emioyo emiya ekero torasire omwana oyo iga ase eng'encho yokokonya obogambi obo iga bogenderera ase obwororo na ase omorembe omonene bono ekero naende toraetana na ase rituko rigima ase eng'encho yokomanyia abaminto ng'a mbiyamo na ase eng'encho yama yakorekana
Yesu tigerie bigocha byakere ng'encho obuya bwao bagendere ko base gati yakero yo motigerie amagena akere ng'encho Yesu egekogera oro omobui nande kwagweneire bono twamutigire ase amaboko ao ne familia yaye ne familia ya mochache ngima ne yamtieke mkimo manene ogwanja kwao gokoreka bono ogwanja kwao tiga gokoreka ekero torasoke ototenere onsi goika marogoba nande ekero tukoirana ogwanja kwao gokoreka omonene onsi na byonsi bikoreke koreng'ana buna kwarorire ayere abe buya ase rituko rigima gwetera ase obuya bwao nobwa omwana Yesu oyo ore omobori oito. Aye Nyasaye tata oito ore igoro mbuya mono ase eng'encho ya obonene bwao tata Nyasaye twamanyire ng'abagambi bakorwa ase amaboko ao tata Nyasaye rora ase nkeye ya omogaka mochache n'omong'ina oyo ase eng'encho bataiyo ase nkeye tata Nyasaye mbuya mono ase eng'encho ya amaseseni kwanyare ko bagokoreta omogambi ase nkeye tata Nyasaye oito ore igoro tata Nyasaye twamanyire ng'entu n'abanyabiberi tukase rituko twangamire ebyo bitu rituko ria tata Nyasaye ng'anyara ko gogotwabera onyara ko bagogotosese tata Nyasaye ase eng'encho y'obuya bwao tata oito ore igoro omonyamabera rora omwana okoro kugorita mochache tata Nyasaye oikwa atonyera tia maguta buna ari gwatonyera ti doubt akera arenga asoro sana kuri tata Nyasaye yagere tata Nyasaye omogambi okoro kugorita n'abantu batwara riro sana asama tuko atana na kugenderera n'emyaka ya kurumaga senjo kuri yo bugambi tata Nyasaye noro bugambi bwakira senke umunyamabera ntumwanya abantu ntokunyara kurenda obugambi tata Nyasaye nayo rabe ko koboko kwa so bugambi agoro nyara ko bagokora obugambi obo na inde umwana nyara ko tanya ko bagakugambira abantu kuringana n'amagani ya tata Nyasaye umunyamabera tuamanyire ngachindo gachikwe umya koruri nani asenge nje kitagete manyi ngachinywe asenge nje kitagete ndagira chirie kurenda tata Nyasaye tigachinyora manyi ngakorwe so ndengitie ngao etali obugambi obweta Nyasaye twanya kwa tukonyo umunyamabera ngo soka tore asenge nje meroberi kwa kubangeire munatogo soka to gutumira byoma byao togo etana tata Nyasaye asenge njo yokoiraniria abantu baitonga mbiyamono babegeta magoko bayokanya ko gwikirania obugambi tata Nyasaye bw'abantu bazoetaba umunyamabera ko torasungoke n'abantu babo bwatomogo komonene igaba bwatobuyo obonene gotese nkeye tata Nyasaye ndo bwate birengera byogese nkeye twamugikerie seriete ya Yesu Kristo tata tiga gware de Yesu Kristo Nyasaye omwana oyanyo ali bagarigiya akorera abantu bake ogore gasi munyamabera ekero turantu kanne turaje gokorese asumuro biriyo bangero okorega tata Nyasaye otosetsenie na intuto koirane nimbiya mono totebe haleluya sana asenga ntobelyo bakobya bwa tata Nyasaye ali baraje ko tukoba batenere ibe program ya tata Nyasaye obasesenie oba amaya akasaye goita chingmeme cyo goita na chiboro kwega twakorro mole goyo ari twanyorre obisintanya Nyasaye twamanyire twarura satambe twarigi ogambia satambe lero nabwo twanyorre omugambi urasama goiko tumunyamabera titwerora titwaimokera rigoro korende tokobeke motwaye buno munyamabera ito otogamba otomorembe rero toreke tokugamba tata tingo kubori amange amakena kuboriri tigaiterese yobwanjere bu mwana Yesu Kristo twasabire twegenete amen. Buya